Ngo gípítubong pharmacy sokpé. Hello Mising réngam, appíngém kumpasudung. Ngo Kayum Mili bí. Dék díném ikangkubo ngo video bonai kumanam, odokké silo video bonaidung. Odokké ngo okko pharmacy dudak jedém ngo ajjoko lengkanpé, odokké Arunachal sé okko okko bidagam na édém hi ngo lubipé. Odokké okko sin okko bidama, assé okko bidadak, odokké assé gídodém kapé kapé boraidakji édém ngo lengkanbi ajjoko, appíngé kadurangka ngok video sém ompurnopé sa. Assé gídodém kapé kapé boraila médakji appíngé ajjoko lengkanpé, aiyopé katétoka. Katoka, gai gai daramém létung. Asidé gímílo so asidém borai kumna lédak. Soggo soggo mang gai gai dung daramé kato. Ai kai. Édíno asidé gíji asi gídodém 1 ghonta kopé asi bidak, odo asidém so borai kumna so bulu lédak, odokké édírai édírai asi gímapé dudak, odo asi gídodém gíkuma dodém so bulu so bulu nalenggikula asidém use dakku. 2 hours later. Ngo gípítubong pharmacy sokpé. Kato ajjoko appíng. Ngoluk pharmacy so doctor dudak, medicine doctor. Sék sék Arunachal so duné appíng kasuka bilangka ngoluk pharmacy sokpé. आज last. Ajjoko lengkan bidung ngolu Sri Pharmacy sé kabidak appíng ajjoko kangkiteka. Silopé video dé sogolok lédubong, odokké bye bye, appíng tai tai.